Evos Angels 14. yıl kutlama lansmanına hoş geldiniz. Merhaba, ben Melek Doğan. Şafen markasının kurucusuyum, moda tasarımcısıyım. Evrim ve Evren'i tanımaktan çok mutluyum. Çok muhteşem ve güzel işler yapıyorlar. Biz bir aile olduk. İyi ki hayatımdalar. Ve bu gecede olmaktan da onur duydum. Hepsini çok seviyorum Evos ailesini. Peki çok teşekkürler. İyi eğlenceler. Çok teşekkür ederim.